Kurumjari ISTV Pau Ming Tabri Vasumutaram Nokjari and Madamaru Pau Assembly Estimate Committee na Tidim Lambi Paktok Pagi Tabagi Sincre Inner Line Permit Ki Dabi Achumba Kontang ni Haina Mio Kana Pondorakli Amade Sarkar Amade NGO Singnam House Sagi Kalngang na Thamna Hona Dravadi Lamdamasik Miamna Awaba Kaya Mayo Naba Hingalakani Haina Arke Ranjana Fondokre Pau Sandorong Pizari Manipur Legislative Assembly ki Estimate Committee ki Chairman Dr. N.G. Bijoyna Lusingba Tim Amana National Highway number Chamayankhay ki Malomdagi Bisnupur Phabugi Oina Sorok Paktokpagi Thabak Paikhalibadu Yengsinkre Sorok Paktokpagi Thabasi Bharat Sarkar ki Ministry of Road Transport and Highway ki Senthang Makada kilometer humpugani toy sangna paktokadabani adubu Mafam kayada hana paklambana maram oiraga kilometer kunga humdoiromdi semba sida yauraroi Ngasi Kongchada to the Estimate Committee member MLA Karam Syam RK Imo Yamthong Hauke PWD Additional Chief Engineer Tembana Chingbasu Sarugyake Ngasi Kongchet Aduka Mari Lenana Lambi Pakthok Pasingadu Yenglaba Matungda Dr. N.G. Bijoyna Tasengna rules ki matungina inchi Nipal Khudingi Marol Naina Roller na Taklaga Kanchinaba Honaram Dabada Nungaitaba Pongdoki Mapam Kayada Lebak Leishagi Matakta, Ching Lebak Karachai Toktuna Leramba Kayasu Tingnaki. Sorok Paan Bagi Saruk Asi, Sorokinakal Animakta meter, Animakai, Oigadabani, Adubu, Kanchin na Sembayana Bagidamak, Ahumakai Fauba, Paktokuna Assembly. Hauzaki Matamda, Lambitong, Maruina National Highway Habasi, Yamna Maruoi Banina, Yamna Nintina, Semna Basu Kangalamki, Tungda, Paumisingo Nabamada, Dr. Bijoyna Ngasigi Kongchet Adu, DPR the Yauriban Niti Niom Singadu, Ngagna Chatpra Chatabra Habadu, Kanduk Navakita Makchatpani Haki. Mari Lenaba Engineer Singna Kudung Chataba Tingnabakaya Sukangbangamle Adumapo, Brazagama Sung State Ki Interesta Tabakasi, Ningtizana Paikapiu, Mari Lenaba Authority Singnasu Topam Topa Sing Tawi Haina Pongdoki. Lambi Baktopa Ibasi, Ningtizana Baktopa, Ekoi Matam Ziga Tangai Kabinaka, Webinina. Sumnagi Lengan Kara Hiraga, Leba Arwa is the young Nungai, Pichaloga, and Torga, Magi Compacto with the Nipan Kudingi, Compacto, Masai Habit, Roller and Leodo, Maduna Tag, Sumpu Kalagadam, in Chinipan Kudingi, Maduna Chimbising, Tobra, Hainai, Yinjan, Muchachapani, Ramiam Interesta, the Honinda Podcast, Ponduxarame, Aduga, I could be government Uba, Uwa. Holy Basindu, Yaragadi, Matam Queen, Horaba, Chaurabanina, Kaptana, Madu Prizap Toduna, Tamba, Pam Bedusu, Akon Punduxarame. Manipur the Inner Line Permit System, Chanahan Gadabani Haiduna, Friends na, Miamgaloina Matam Sang Kongjang Changslaktuna Laklabamatunda, Hausik Joint Committee of Inner Line Permit Amade, Masigi students being na Changslaki Kongjangasi, Achumba Kongtangni, Manipur da Atubamatam the Inner Line Permit System, Chanahan Gadabani Haiduna, Tongan Bemui Kayana Masama Sagi Mot Tamlakli. Akoigi IPC Inner Line Permit System ase koi sungsoi chodana satnandaba yadaba mani haina mota thamjage maramdi akoigi Tripura da Tripuri mutki badongna akoi Manipur da su mitop miya chama yam sing padagi akoigi yalong mi akoi Manipur da khundajar gi bami sing se no mata no mi soina maki akoi minority ta gadabni don masi sungsoi chodana satnan gadabni haina thamjage masi gi system ne tang yam phaba system ne taseng na akoi Manipur sida top miram dagi laaga Taurisi Amorom, the Manipur Masasu, Batano, Zarata, Lebacoy, the Yam, Asauba, Saiting, people as a manitamo. Masie, some night of the Manipuri, or the Bacosi, Monkey, Bagisan, slave, I would now you. Amarom the Sarkar Hiram Sigmatang da Pantaduna Labing Mahota, Atuba Matam da Tabapaikatuna, Manipurda, Inner Line Permit System, Chanahan Gadabani, Inner Line Permit System, Chanhan Basina, India Mi Shingbo, Manipur the Changbayaro, Hibanate, Niti Niomamagi Makada, Nukshisana Lemina Bani, Masida Community Amatana Wakalana, Kanbagi Mahota, Changsiliba Kongjangasi, Hena Mai Pakna Bahona Minashi Hainasu, Murikana Fontorkri. Sarkar Pari Singasu, Sumkasin the Karida, election, the Marilena Panga, Monataba. Tamtuna Assembly the Karida, Lower Sum, delay of Hota, Toshira, Tata implement our Yam Tuntauri, Massimo Modi identity question, Lemina.
soalnya masih problem pada lain. Tasendunan leirariba miyoi sidi matam sangna adum leitharaga ekta pura settle tawbagi mawongda lakpagina akoi leiriba manipur oiriba firom je mi masing yapagi se sigi samasya sida moina su mapalomde changsalariba mitop singsina su yam achauba samasya ama thongani haibase aina khangi dumayamna du khambiriba du chamane aduma se airline permit si jana hanbana hena phai haibase aini leina thamjani makoina mafam sa pokpa na tamina makoi gi su permit ami matung na laibe to yani they are Indians aduga akoi su moi da rat chatlo haiba makina te permit sa na matung da akoi plug khuna mina bata ka su kai belai te aduga khuna mina do matang sida kitang akak na ba makoi da rules and regulation ga thamadi khai maram de akoi su iram da masigi asing ba iraisa ma amale jarim ne makoi da mina to ba sa ko yama Amaramda Silong Manipuri Students Union asu Manipurda ILP khudakta chanahna dabi tauri ngasi union asina sinduna ILP gi matangda Shillong ge Laitu Mukrada laiba Red Land ge Manipur House da mifama masu pangthokre hayeng sumakha tana Khasi Students Union ga ILP gi matangda khanagani hairi Joint Committee na changsilakpa khongjang singda ningol yai falamjing apunba kanglei pakna sogat kani hairi Government amade NGO singna hiramasida achauba thodang lauduna thabak paikhat haudrabadi akoibagi phibamna pirakpa chaithengna lamdamasigi praja singda nomonomagi awaba mayoknaba hengalakani haina environmentalist RK Ranjanna phongdokre hiramsida report ma Global warming gi wafam malengge oina achauba issue oiragli issue asina lamdam sigi miyamda achauba chaitheng piri Haibang khangdana sare haidal khusa mo re buwa yan thatpa wala lawa wang thangalakpa siri sanghalakpa leiba ke aingba changju udaktaba ko sina sabse asumati helale Mausa ge khalkai pa sina Manipurda leramba pat chamanga rom mangsi lakhibaga loinana Mausa phanglamba pambi amadi sanga kaya uba phanglatre hiramsida government amadi NGO sina akan mamieng changduna kuina chatkadaba thoksil paikhatuna miyamu gyan tahanma mathok tai haina environmentalist Dr. RK Ranjanna ISTV News da thamlagli adu ngasi di kamai tore Manipur ipi aba lamma sigi pak saudadi hengalakaba missing na nomu gi hengalakna darkar oiba pot sing phangnana bona bada ekoi natural resource mapungena umangwamang amasung partner mahuksa gi part sing le mo mokom sing ase nuwe population pengala ilo sigi accommodation pina na bona bada ekoina ninjan ba kokthok ba masi akhak pale kuna torokuna masi di Manipur umang se India gi remote sensing gi kuthangda ekoina naine gari yemu matamda tasengna natural forest ko buyaba area se Manipur kumbagi park sa Odisha only 2.5% da maklei masina ni ekoina ekoi Manipur da hojik sabai sang hingalaiba nong suragana short duration da ekoi intensive and heavy rainfall toraga isau toga nong hangjiga ikang thokge ekoi hojik kengeribse haibu punama se hojiki malen kumbagi oina mu yengadi global climate change ki laiba secting ado ekoi PM supina ekoi Manipur da industry laitabasu ekoi lairiba the way of land use practices ase masi ekoi scientific oida badagi mahushaga susanaba watpadagi ekoi punama tholopane se ekoi masima khangina bama sangi akoi wi film da ohong malakpa asi matangda Imphal ge MJ Avenue da leiba Nemalabas High School ge principal Sister Sisina phongdrokpa pham we have a subject called environmental science prescribed all the classes of the students. It is very much necessary, depends on the commitment and the realization of the teachers of their role to teach the young ones. If they are able to do that, certainly they will be, it will help the children, and they can in turn, the young ones can contribute much towards this. Lamdam sigi laiwoi khraba ipai pu singna formal education gi gyan leitrabasu akoibugi saktam ngaknaba pambi amadi sau chek sing kannana thamnaba thabak torong kya paikhalami adu ngasigi mirolna mausa laimina tambirama khudol sing thoibidabadagi akoibugi saktam kairakpani hiramsida miyam humna gyan taminaba matam oire hainasu RK Ranjanna makatana phongdoroki sai ni sing hengalakpa party nintokiba umang koktokiba adagi turel khongung da hengalakpa maya masina
species singse loina extinct oibrikanda kogi food sovereignty si mang asigi matangdari andaki world environment day gi piriba think eat and save haidise chinjak manghan base masi conscious oisi mangal oisi darkar obedan chasi loina na madu save tongno khona si haibagi wakhalon do ni pirise cameraman Tom Madi Yamamang Temgalona Pagnam Richard and Impal. Haukiba tang Kungamapalda Ukrul District Chuitui Kundagi Chahi Kungamathurum Surabi Rangampi Ahungsi Lake Dabagi Todokadu Darani Torak Suba the Great June Uprising Unity de Englishingani Tarahumdogi Observation Committee na Hakjin Lobakaloina na condemn Tawi Haina Fundokre. Ngasi Lampelda leba United Committee Manipur gi office ta Paumisinga Unaba Mada Committee gi Vice Chairman Y Navachandrana Misi asigi matangda Delhi Police na matam kuina case lokataba haibasi laibak thibani tungda Delhi da base tawba mahiroi singi saksan kayana pressure tawbadagi June gi tang amagi numidangda case lokatki Misi asigi matangda state asigi amadi mapung oina awang nongpoki state singda lairiba miyoi singna jat bizat thidana khongjang changsin minashi haina appeal tawki Nakalamaromda handak pangthokadoriba June Taranipal gi thoram numit asida lamdam asida makal amatagi harau kumai tawbiganu haina su appeal tawki Haiba misi siga mai lengana mafam madugi Malvia Nagar Police Station kauba Haiba Police Station asina Haiba misi siga mai lengana FIR amu hauba matam chana lakuttaba haiba sima thoidonungna minority oina leriba Northeast people amadi India gi chidai da leriba adugunu piklaba adugunu missing ama oina namdam ama oina takoi namkuni nusiningai ni habisi ai thamjani Committee Chairman Kathy Rahmana handak Delhi da leba masagi kada Manipuri tangkul nupi macama hatuk lambasi handak yasina hanbanate mamang dasu mapalam da mahitam liba made thabak tawriba mioi kayada akiakhang pohan ba made hatuk pibagi thaudo kaya laikhrabani thaudo asige daitapum namak Bharat amadi state sarkar na pugadabani thaudo asina lamdam asigi miyambu Bharat tagi tongana taningbagi wakhalon phauhalakpa yabagi akibelai Thaudo asing matang da state asing mahut chinduna lairiba inner amadi outer gi MP anina mara leba sing dandi pinaba center da takshin gadabani haiki Manipur gi apunba satam sagat minaduna nungsi sanana laiminari basi Bharatna Manipur gi miyamo tokhai na yenglabasu observation committee nadi Manipur gi 18 June gi observation committee gi chairman lamona Manipura laiminari ba kanglup jati gi Kena wakal lairabasu imamatu gi masani ekoi iyamatani haina khanjaraga asinga mehat singa se ekoi pende loinana mehasi achumba puthokna bagi dam konabada Manipur riba lopsing ekoi kudima saruk jajagani Nakalamaromda thaudok asibu Manipur Muslim Welfare Organization na so hakjinna lobaga loinana condemn tawba phongthorkli Manipur da lairiba mahai tampham loisang singi teaching amadi non teaching staff sing amadi mahiroi singi marakta lairiba asoiba singasi yengsinaba Student League Manipur gi thomi singna warep lauri hairi Students League Manipur na mahiroi singna uniform selaga restaurant amadi garden da changhandaba mobile phone paihandaba mahai tampham loisang gi akoibada mayai ka polam sing yonlandaba thabak paikhatlagani hairi Student League Manipur gi ningombam Amarjit amadi haubam paunabu mathang sina president amadi general secretary oina khankhre hairi State asigi chief secretary gi pharmacy matik chaba state asigi mioi oina hapiu haina Committee on Protection of Travel Area Manipur gi general secretary Thangkam Lufengna phongdokre ngasi Manipur Press Club ta paumisinga unabaduda committee asigi vice chairman Gagan Wife Shu Sharugyake Thangkam Lufengna makha taraduna hauzik chief secretary oiriba DS Punia mahaki matam loiduna chief secretary gi post asi hangduna leiringai cherakta tha ahum amuk extend tawri asingba post asigi state ki oiba matik chaba officer ama state amati praja sing interest ta appoint tawiu state ki oina matik chaba officer kaya leina mapan gi mioi ha pa haibase praja sing apam gi mayoktani Thangnaba state sing Meghalaya Nagaland amadi Mizoram dadi chief secretary amadi DGP gi farm local mina oheli mahana makha taraduna hauzik oiriba chief secretary gi service period tha ahum extend tawbasi condemn tawi masina state asigi lejariba matik chawa officer kayabo hanthana yengbagi thawongni
State asigi leiriba civil society sing mairoi singi sangsan sing amade praja miyam na pham asigi damak state asigi oiba mioi ama hapnanaba committee asina demand tawriba sida mateng pangbi haina makhataki yamna senior oiba IS officer yam lei asi mayam ji leina koi gi sarkar na koi gi local oiba mapan tagi ni present aga chief secretary uhanba appoint to by machine it is against the interest of the people and also against the interest of the state when I chief secretary di oiba jara officer mayam si machi khudung tha pb de ba hai ekoi gi local officers sing si ekoi state officers sing si capable oye efficient oye hai ba gi chief sarkar na do ba male All Tribal Students Union Manipur na sarkar da matam kaya gi mamang dagi tantuna lakpa dabi pithok tabagi mayokta ngasi ayuk pung manga dagi kaukiba pung kuntraga Nepal gi ban manungda ban sogot pani chingnaba singna kangla tombi bazar da ngasi nungthil gari ani thugai khre hari mafam adu dagi phangba pauda mioi kuntra muk thorak laga Dimapur rom da chatkigadaba gari ani da naurina kapsin badagi amangata do thokibani hari Lambi da lakpa Assam Rifles na ban sogot pani haiba mioi mari phajin khre hari banasi Churachandpur district ta sumami take aikoi gi Churachandpur pawmina pirakba pauda volunteer kaya lambi da thoraktuna achat awok sing thingke sarkar gi losing amadi school sing kabagi chang hanthake ban manung da pamdaba thodok thokpagi pawdi leitri Khadi Village Industries Board ta matam sang na thabak torum laba sinmi singe phangpham thokpa senpham loina mak pithok lagani haina board asigi vice chairperson Sagol Sem achawna phongdokre board asigi employee oiramba singjamai thongam laikai top leraktagi DH Bilasini da mahaki phangpham thokpa lupa lakh amaga lising kunthra mathoiga chamanga khusnabaki thoramda achawna waphamasi phongdokhibani ngasi thoramasi da CEO L Biren Susaryaki Board asigi makada thabak toramba employee tarukisu phangpham thokpa senpham pinanaba thorang leire S asawna makha taraduna KBI employees singi 6 pay pinanaba chief minister na ayaba pire PMEGP gi loan phangadaba beneficiary singi margin ke senpham bank ta deposit tawre haiki Oinam Nagar Panchayat Ward number 3 ki councillor of Premjit na Indian National Congress de Europada MPCC ki president Gekhangam na ayaba pikre hari Nupi oibe singu education pibada hena miteng thamgadabani haina MLA Nemcha Kipgyana phongdokre ngasi Kangpokpi M Thomas Ground da pangthokiba aniraksuba high school leaving certificate examination gi top 10 meritorious award yentopaki thoramda MLA na wafamasi phongdokibani MLA Masamak Kyauna KSO Sadai Hill Staff Punasin ki bathoramasida Kangpokpi ki ADC DK Thangboy executive member Haukolan Guite ZEO Kangpokpi Kuki Inpi Women Union School gi mahiro kayasu sarugyake MLA Nemchana nupi macha ama lairik hayan bahaibasi imung ama lairik hayan bani imung ama da nupi na sakti amadi loksing lairabadi awon ba mapurakpaga loinana samaj adusu awon balakani tungda lakadaba chahi singda mahiroi sing pungning thogatpa oina ahenba award pigani haike tungda Sadahils ki manung chanba school singdagi khwaidagi wangna lakiba mahiroi tarada manamatum piduna pungning thogatki Mamang thagi kungamanga da samaram makhalekai dagi ningthozam lata misida nupa mayung gi min hatpani haina media da phongdork libasi aran bani haina mapuroi ba surjit na phongdork li Manipur Press Club da pangthokiba paugi mifam amada surjit na makha taraduna lata da imung manung na phuchai khiba leite misi asigi matang da nupa mayum da maral kaya sislakpasi yumpham yaudabani hiramasida achumaran chapcha na thidokpi hairi Silva ai hanar da ci nate ai chama video ne ite fa sale ado ai babai mo ing na ko ile kile ado ci man da mana ai business tam me ki tam tai pa na ai na san jaru ko am da ke ngam ne khara ngam ne ji ngam san jaru ko am de ai ci pa ado ko ngam ba ki mana ta ci ai ci ma ai na ngam ma ai second ne khaje de Manipur State Rural Roads Development Agency na PMGSY gi paikhaliba thabak singi tender thajanabada official singna aranba kaya tawba thingnare haina press ta phongdor khiba wafamadu yumpham yawta wafam ni haina MSRRDA gi chief engineer na thadrokpa cherol aman haire
Zerolas na makatana phongdorokpada tender ki thabak thoram singda taseng na aranba asoiba amata yaudana pangthoki haire tender ki matangda newspaper amadi website ta ningthina khanghan ki haibaga loinana tender tawbagi thabakta chathakiba niti niyom singsu marik chumna khanghalakli Mount Everest ka kiba NCC gi cadet Firenbam Bidyatan Apopa Kumar asi thanga kendra gi manung chanba Moirang Khunau maningdagi ni hari SFI Manipur State Committee na Sindhu ngarang pangthokiba sport painting competition da category A da Kiddies Corner High School gi Khaidam Christina first category B da Nirmalabas High School gi Moirang Them Bhagyashalina first amadi category C da Manipur Public School Koirenge gi Talent Khaidam na first takre hari Lamgi Chayana Bawahudagi Wankai Angom Lekai de Leba Mui Anigi Yum Ngarang Tugairam Lehaina Fona Kiba Pau Adu ex MLA M Hemantaga Karigum Bahiram Amata the Mari Lena de Haina Hemanta Masamakna Singdorkli Zerolas Makatana Manau Nupaki Wankai Angom Lekai de Leba Patagi Lamda Development Tobugi Paudi Mayamba Ama Oina Kangi Mahag Amasung Manau Nupana Maram Jadana Migi Yum Inkol Sidopagi Wapam Lete Brazamiam Nalana Ubidana Vasu Harakli National Awardee Manihar Sarmana Putokpa Solar Silk Railing and Spinning Machine ngasi Central Board for Workers Education Guwahati Regional Director W. Iboyaimana Nomaibungda launch tokre. Thoramadu Commerce and Industry ke Additional Director B. Dolthang NYK Kangpopi ke Youth Coordinator S. Gorkishore DIC Impal East ke General Manager T.H. Arun Kumar na Thorungi Marweba Mioy Singh Oina Saruyaki Wangang kibasing na phongdok na kibada National Awardee Manihar Sarmana Anauba Technology oina puthokliba machine ase miyamda yamna kanagadaba machine amani miyamna mateng piduna matam sangna chalaiba ngamna khona si haiki B Tolthang na asigumba machine puthokpa se department na thagatpa phongdoi department ki maikaidagi pangba yaba mateng pangani haiki Regional Director W. Boyamena Miamna support Piduna Mapung Pana Chalaina Bokona Hodrabadi, Prithibi Manunda Masak Naiba Ama Oigadoriba Masinasi Arimbada Taduna Mankragani, Masibo, Kananaba Mari Lenaba Singamadi, Miami Mating Changi Fontoki. Manipur say, Ekoi Yamna Pixaba, Shentok Warapa, Aduba Ekoi, Tabakta. Subada ekoi haito singdaba mayam leira su subam leira bagi awar palam da mamu oi berina hai ba mayam si mekhana ba honar ko matam dadi ngasi industry department na sponsor to widana training ama to se it is one of the right step aduni haini punjal lana thabak to bagi haina de bi ama khak lei base masima tan lokho gadi ekoi prithvi da mako thaba lamdam namati soidan oi kane hai base masiaina haijani TG Higher Secondary School gi Mahiroi Nupi Machama Izat Mangan Kiba Thodo Kamari Lenana RPF PLN Sengdora Kiba Wapam Amada UMO gi President the Sirakiba Maralbo Sorojini Leimana Kanayaning the Fondokre Lampel the Leba Loop Asiga Office the Pangto Kiba Pawi Mipam Amada Sorojini na Leba Kidamak Hanbalaitana Mangjil Taduna Kongzang Kaya Changsilagri ba UMO gi President Bo RPF PLN Masakang Biram the Basi Libak Tibani Nupi Macha Dubu Izat Mangan Kibaga Mari Lenana Thodok Aduda Chenaba Myoy Singh Dandi Piu Haina Sarkar da Taksinduna Lakpani Press Mita RPF PLN Kihalle Hai Kibalaite Masana Masabu PLN Haizaba Haina Pankibani Mahak Masada PLA gi Central Committee gi member ni Haizaba Angau Koba Amana telephone da More da Lau Wari Sanasi Haina Korokpalai Maduda Lakpang Amloy Haina Pakum Piki RPF na mahak masabu oijabatiba miyambulan na lamjingle haina phongdokibadu numit ukhumni gi manungda marik chumba report ama miyam khangna khanghangadabani hari asumba pamba ireibak si leiba yawoloi khudimak na amadi pulak oina punsin birak pase ko yam haraujai adun apun bagi lising asin gina maram morakana lisang sina isagi oijaba Tizaba makai aigi yungi haiba wakan khandaba makai tholok posida aigi aram ba leram bataragadi punamangna pirakwa dandi do ai isana yana logjage haibasi ai ibudo pakhangba atingko maru sijabagi si pallaga ai wasakjage asemba record pama targasu UMO nagi presidena punsi lom dingaiga masi punamaksi miyam da matam chana phongdok chagani adu bahujikti kana matra kobada kana matra haibada khoi chapangamo maramdi aikoina thengnari ba case ase sidi driver commando the driver ni
aduna akoi icham chamna chaloi chenjau pai ba kangbu gani aduna akoi kanam tagi ithin kanam tagi ko bunga akoi chapanga mo adu cash loi di ba cash loi kana mari chumba wahi wata thengna ki puna akoi miyam mari chumna koi pawdum der ki gani lamdamasi ke aiba GC tongragi taratare suba laikhidabgi ningsing thoram konjeng lekai community hall da pangthokre thoramadu da ex MLA Ojoy IMC ward number 9 gi councillor Sunil society theatre gi president ke Omnath na chingba miyo ke ana sorgya ke society theatre gi secretary TH Janbina laikhidabgi mafamda thoramasi pangthoktuna ikai khumnabu utpani haike ex MLA Joyna society asida thokliba thodok kaya laikhidabgi khudi yawi mahaki top topa gunasi ekoi pumnamakna thagat pham thoi haike drama ibesingi mar haikta drama ibesingi da maruina akoi mana gi quiz de sai haibi ba somaj de daiba bona machi shoka ka madu digest ka madai da iba ngamba madu amu yamna nukning na mingon da thawalaga parama wakhalam piba handak pangthokiba class 12 ke examination da mark wangna phangduna mai pakrabi TZ Higher Secondary School gi mahairoi Pukrambam Juliada Imphal Municipal Council gi ward number 3 ke member Taurangbam Indrajitna lupa lising aniga loina na mahaki panana balairik sing khusnakre Naran Sena awang lekai da leiba mayumda khusnabaki thoramatuda laikhidraba Moirang Kendra gi MLA oiramba Kerani gi mingda mahaki machanupa Gokul Chandra madi ingotombana sel oina lupa lising manga supike member Indrajitna handicap oiraba miyor singda mateng pangduna lakpagi makatana Juliada mahaki angamba mateng pangbani haike Julia ge apokpa Santi Kumarna miyamna machanupi bo Thaujal gi mityeng yengbibada nungaiba poi phongdoki Disable amo oina Manipur gi Council of Higher Secondary Education na lobada man fourth position tarapasida mama amo oina mapa amo oina masana mai palakada harawan nungai bahai basidi natural loni taymusu adu oragasu aina tam magi hui bapiwan chi yengodi harawan nungai ba ani gi marakta cinta ba miki pirangam ti thamu ta adu kel Amvimpa future actor Melda Prem Sharma female da RK Nirmalana Takre ngarang MFDC ge auditorium da pangthokiba future actor khanbage final round asida contestant kungohundoina tongan ba round da athoi hen tanake manamathum yenthokpagi thoram da MP Dr T Maina MFDC ki managing director Dr K Sobita made Imphal East ke adyaksha K Tombishu saruk yaduna tongan ba award kun yenthoki Manipur Affairs Cooperative Marketing Society Limited ki office oriba amadi miyam gi har phangpham oriba mafam asi lengdana thambinaba Manipur lawmilupna sarkar gi puning simslakli hauzik sanab gi paw ngasi gi sanab gi paw da TRVSA Malom Nasinduna Association Nasaki Ground da Chathariba Ahum Suba MG Samu Singh Veteran Football Tournament ki ngasi sanakiba ahanba match ta KVFA Kuraina VSAN Nambul Mapalbu goal aniyamada maithiba pikrai Manipur Police Department na sinduna hayengdagi Khuman Lampak Indoor Stadium da taruk suba All India Police Badminton Championship pangthoklagani pangthokadoriba championship asiga mari leinana Khuman Lampak Indoor Stadium amadi masigi akoiba sing semjin sajinbaga loinana ngaksenbaki thabakan khatkre punna team kunga humdoigi sanaroi chamgani funa tongan ba category da thasigi taret fawba pangthokadoriba championship asida Manipur dagi sanaroi taramanga na sarugiyagani police ke gazetted officer singi Laiba personnel singna sarugyagadoriba championship asiga mari leinana Manipur Police ke DGP Y Joy Kumar na pangthokadoriba championship asiga matangda wapam kaya suthamlakli sports aisi it's kariyani mi khudimo pulan ba ko adugumba posagam sports aisne adegi hakchang phanba adegi phata wakhan khalanda ba sum si to wena kon pinu message abu mipum khudimo na sports aise participate toga ma ingam jaba khadam wasu nomagi sports ke adida participate of the
District Youth Affairs and Sports Imphal Eastna Sinduna Kuman Lapak Men's Stadium da Chathakiba Under 17 Girls Subato Mukherjee Football Tournament के final match ta St. Mira School Palace Compound na Yorbung High School wo goal Marishno da Maithiba Piduna St. Mira School na winner oikre St. Mira's के goal singadu TS Premi Sultana TS Pravina amade TH Marina na goal amamam chankibani Amaramda Kuman Lampak practice ground da District Youth Affairs and Sports Imphal Eastna Sinduna Chathariba Subato Mukherjee Football Tournament ke under 17 boys ki match da NEES Khabaishoina Brighter Academy bo goal tara amada under 17 ki atopa match amada Development High School na Lodi Star Public School bo goal ahum sinoda under 14 boys ki match singda Lodi Star High School na Ramania High School bo goal ahum amada St. John High School na 100 Flower Hair Secondary School bo goal Nepal amada G Gulab Memorial English School na Moirang Kampu High School bo goal Mari amada aduga W Tatho Junior High School na Brighter Academy bo goal ahum amada thoikre Luang Popa Cricket Stadium da Chathariba Brajabihari Paul Amadi Gobind Paul Memorial Cricket Tournament ke ngasi sanakiba match ta YWC Langthabal na Kraubu wicket mangada thoikre YWC Langthabal ge Praplo Manina man of the match takre Northeast India Mount Everest Expedition da Mai Paklaba Expedition asiki team ngasi Union of Affairs and Sports Minister Jitendra Singh Amade Chief of Army Staff General Bikram Singh na ngasi New Delhi ge Sastri Bhavan da okre Expedition asiki flag down gi thoram aduta expedition ge team leader Dr. L Surjit Amade PRO Santosh Sekhar da memento khusnaki thoram aduta Union Minister Jitendra Singh na Manipur Mountaineering Institute ta soidana lakani haina thajaba pibak loina na MMTNA expedition amagasu pangthok na bahai bagaloina na minister gi maike dagi su MMI bo chawkhat na ba pangba ya ba mateng pangani haike General Bikram Singh na team asibu thagat pa phungdok pagaloina na MMTA da pangba ya ba mateng pangani hai bagaloina na region asigi hogalak liban ha sing yamna discipline lei bagaloina na mountaineering da yamna hithoi singthoi haike amaromda Arunachal Pradesh ki chief minister na su ngasi team asibu New Delhi da okre haike Pune da chathariba senior men's national hockey championship ta Manipur na Uttarakhand bo goal tarasino da maiti pikrai hayeng Manipur ma di Kerala ni sanargani Uzbekistan ge Tashkent da Megitang Kungani Pandagi Kuntramathoi Fauba Pangthokiba Ahum Suba International Jit Kundo Championship ta India gi Mahut Sinduna goal lawrak labi Yaripok Bisnu Nahadagi Moirangthem Sonia Amadi India gi coach Moirangthem Imomacha ngasi Imphal Airport miyam na haraukte amna okre yam laba miyam na haraukte ambaga loina na mahaki pongna pam lamdam Yaripok Bisnu na Fauba Puduna Jatke Mapamadu dasu lamdam adungi miyam na mahakpu haraukte amna okki Tug of War Federation India na pangthokpa election da mai paktuna English singani tara humdoi tara tare fabagi chahi marige tamgi damak oinam Khetrajitpo Federation ki Vice President oina khankre mag hojik Manipur Tug of War Association ki Secretary oina thongpuri bani mag na Federation ki Vice President orakpada Manipur Tug of War Association na harawa phangdorkli Hauji ngasi nomugi oiba ai ngasagi pau ICR lampeldagi phangba paugi matungina ngasigi khwaidagi sakibagi chang Celsius degree 38.9 khwaidagi ingbagi chang Celsius degree 19.0 nungsita wesing manigi chang ayukta chada marifuni thoi numidang wairam chada yankhai taruk nongjugi chang nil Hauji roibada maroiba pau amona Assembly Estimate Committee na tidim lambi pakthok pagi thabag yang sinkre inner line permit ki dabi achumba khongthang ni haina mioi kya na phongdorakli amade sarkar amade NGO sing na mahausa gi khalngang na thamna khona dravadi lamdamasigi miyam na awaba kya mayok na ba hingalakani haina RK Ranjan na phongdokre ISTV na bizaba pau matang saloi chere miyeng tabiri basing bomukana kroncheli